Kardom kabing longra dam hasame por mi long to sinilina tumang no wang thulo lasi nona bang kenili pregyam alam legi thanji pokali muthe ke dam tangar ni nili ka upload a video long pina antum kachini kang tung do je nangli ke than ke muniti olo pu anuka prek tum ke than ke thi the pu ha nangli tham tabren ma pima pachu bayran ma pima palam nili ha tumhande ke thak dun palam ali muthe ke paklar dun athe la ke kachini bai kenang so lasi si bang la lo je ili tum common sense bang ke kaduka vesame do aposili tum lang namlo plodang te bom yong si paklolo ma bom yong si ingbob lo pang te munit thi theret po bangke ili tum bangke la bangke matha dam sun elo athe hala da kwan an ya lina bom si ka paklo aposila ke munit bangke inut mai inut ke thivek po lasim kedam tangani pensamin ne li than lo Israel atum ka tengkheng na pena jok bom ma paklo pena jok hala dak army chief atum an sitame thidun lo penangan atum ke thidun lo lapen ke scientist hala nuclear scientist atum sitame bangkre pho thi elo palamang ke sitame penangan atum bang honde dolo je nangli tham tabret bo kupuson penangan atum ke than ke thi thelang pole pa theli tum karbi tum same youtuber do olo tema jo amasi youtuber do olo hala tum kupi pidong ke than ne li bang chini dun de lo ahok tong ke than ne ahok he tong ke than ne sitame ne li ke a source ri pame si ne li ke than masi non sitame nilia tumi lomen sitame than bom paklo lo lapen munit ke thilo tema thilo sitame alang tum amoral down den na rara tum aning biden na tum munit ke lan thi elo phere me melo bang suri thi elo tum na hok piklo puyong selang tum che than lo bong te rara tum ke aning bidet po aron che dan de ko pen selang tum ke rem det po sela so ka phere pe na jok ka patu sitame do sitame ne li ko pia po se bang pharo pliso se ange thi elo po phai ke an pon ma upload ang te li tum ka do ko same news lang lo bang de theklong ji Hindustan Times lake India long ke si ka famous na ya news lo la sitami Hindustan Times along sitami pipono je hadak bang pharu pliso se Israel atum kateng kheng pena jok bunker buster bom ke paklo pena jok la penang ana a rocket kilo pena jok thi elo lanchok takali lang litum AA news along sitami lang lo bang te theklong ji AA news along la pen AP news along AP news la ke litum kadoko same chini ji la itum India long same do ngapen AA news along hadak pupono 430 bang pharu pira thongkep amuni thi elo punili na tum hala screen long samena paklang pon bom ji nili la hai long pen research advance na le tum han than pon lo la ancho takali lang ili tum lang namlo lo dang te penangana dima long ke hala Turki to news along ke Turki to nili international news tame penangan lang aposi thekdam long Turki news along ke hada ke abi silang la pen da paklang la pen are nga huke so lok sada ke bang suri ke thom ra bang pharo pho an le tang lo la pen ke la ancho takali lang Israel anat sitame thi olo bang ko era pi thi elo la ka phai paklang dak lo setame ke paklang pon pe setame dok piklang pose pula seneli kai ke setame tham pon ji ron lo plotang te munit ki chia phai ke che paklang abang ke men ke paklang se pejo se paklang ya thi men paklang lo bang te rara tu maning bidet la pen aning duk det la pose aron che dan de ko se lang tu maning ar lo ke rem der lo la phan la hai ka ma tha pena jok si leader atum ke tia ta men ke paklang phit phelo la pose li tum news lang do lo bang te theklong ji nili la news setame na tum han la paklang pon bom lo konana se ke post ma same la sin lan kroi kroi lan ke nang li tum lo nali tum konana da news tong ke lang dun ne ko man ma da podcast tong ke lang dun ne hala tum ke thana ho kali ne ka lang ne muni thi ke lang potong ke thana lo ne bom takang bob yong open field lo ne chini unde de lo same ne li ke la news along thek dak posina tum han same non bang ke nang paklang pon dak la screen long same nang li tum lang ponon la bang so phile ne li phana ko question na ar ju pon thuing no la ben non mat isi ningduk me bangela lo je izum lang nam lo bang te IS atum je la teroris asong lo latum ke latum ake mang go piluma plong te det piang kang sitame muslim atum si chodet nang ji po ke mang atum latum ke det pido an sitame muslim atum si pachirai labji lapen latum si angdang patheji lapen latum si rule ji po ke mang atum IS atum sinon madil tum lang namlo pang te Syria long Damascus along elitum Damascus pamen ke kai ke sitame arjilong ji si Damascus po adim along hadak girja hemlong kardom hemalong damamasi bom pangbob dam phun hadak masi suicide bomber a bom da che porno mina masi amina pen si thirab lot lo ta chala dak sami penang doi puthai muni thi the hadak haso bom khang bob long sta puthai same report ke long atek lo pang te non mat etum news tong kaduk ka bilong sami long ji hadak munit thilo penang na tum thilo e to ma phailang nam lo pang te bang ko era dak ke ki pipona teng de bang ko rahini bang ko rahini tum ke pranam elo lapen ke bang thokya ba ke thoma tum kya renga husulo lapen kithia phai sitame ke bad bom silong pon lang sada ke ko mata tum sika tengkheng nam ma bong te IS atum lake itum lang nam bong te terrorist asong lo alang tum ke je muslim si rule ji po ke mang atum lo
la selang tum dam lo la tum ke la si pinangan ke pudam ta hinon ne je la tum asong ong chot ma pula puson je la si abom kadu kawe amina chewek pon doi lo girja hem dudun chok lo dudun lo ama sing ke hadang masih pangbob dak la mina pen pen si asi dhorom ma men pen ron ka chi thur pukela puson hen lo alang tum dhorom le se hai thor nei cho thor nei ka pre ka dhorom ma tum ke vir kok nei ji po ke mang la tum ke ama sa dak pangbob phun lo amuni ta tum ekdom tibi gi chi ka do ka be jin su me mama chera bet sai de lo la puson jo la pen isia bir ta bang ke la lo ili tum karbiang long alam lo la ke akwa ne ahok ni na hok ne comment section ong sinili phanang pachini tapi na comment section si tami nili pin check lo nang li tumhala comment section ong tami lang pon tami da comment lo na pachini bang la puson hen lo bhelughara sor pasipu bhelughara sor amen ke dhuni rong pi alang li konal ma pongte bengaluru si chongda dun pasipu si bengaluru chongda dun lo hadak ga chongda dun pen tangka long ledet tangka pipedet pasipu amasi hem kache bangi phananta tangka we hem ben si tangka bang ke pidun lo he pawang ye phan la bang so tangka long pen si hem chewang lo possible talong hem chewang bom ho si towar beng men si alang phan khang nun check possible police atum si ke khang nun possible document section no nang pasini samya phialang tum phun ke call through bang ke je police atum mang nang lo elo possible si tami pinya ni pho ke chok lo possible tami hemang le le det possible la si 18 june ben tarik rene ke bani pen lo possible si pinya ni an tami hem nang chele le lang possible alang le tum asino magalang tum mang hu prong lo possible asomar tami ka che rob do bahini possible dak nang pachinya teng lo tang te amen la ke dhuni rong pi la hen lo selang lika chong dadam pen pini an sita me hemang chele lelang la pena jok ada ka dungarai tum ke kamatha ke sum sami dolo hema sor pen puro yar don rap tum kaduka be sami lalu la si nang li thanpon vek thala bang solam pusipu comment section nang la si ko ane hok ni la bang keneri pini ne de lo sami comment section nang na chuning ria batai lo la si la bang solam pini ne lia ko thanpon thulo la pen isi ka chuning ri ponje bang ke lalo alam jong se hok lo tang te la bang ke lamhoi pidam si ke meji police station nang dam se hadak police atumen chinki ke than si ke meji athe alam jong se hok lo tang te kopia po se mang che lele det la pen kumat ko so police kopia tum si ke khang nun ma abang solam mang ke hok ra sablong ji lo tang te ilitum organization atum si tame do nilhin meni pudun ji bang lan velo athe itum organization atum si tame do media atum laben ke sonak thak si police atum si tame do telang tum long pate bok dam pen than pachini dam si ke meji jong se hok pet pen nang lele det lo tang te lahan lo nilhin men pudam ji bang ke la pen ko ni li same monang li tum nang pachini non aso se ni li same ke than pon je phan ke bor ipon po an hello kardom